Woi, minggir, muka lu jelek. Oke, ini puzzle paling gampang ya. Ibu. Mana kontol? Sumpah gue cari Instagram lu ya. A few minutes later. Ini adalah box terbesar, enggak dong? Saya pakai tak? Saya salah. Harus menyapa audiens. 1, 2, 3. Halo guys. Jadi aku mau unboxing ini rambak dari Tanjaya. Ya, ini adalah rambak dan oleh-oleh tolong aku seperti kopi profesional. Oke. Apa sih aneh banget kok tidak gitu? Enggak lah. Wajah satisfying sekali teman-teman. Oh dia punya Allah ya Allah. Ayo, saya tak tahu semua yo, coba. Tulang. A few minutes later. Kenane? Mama. Ih, jadi mama. Ini saya pertama langsung ke reaksi. Aku seneng banget ini. Beda ya. Mikro. Yes, go. Ini namanya heels guys, sepatu cewek. Dan kalian tahu, kita tidak punya sepatu cewek satu pun di rumah guys. Alhamdulillah. Persen. Oke. Ini lucu banget, sumpah lucu banget. Ya. Squishy itu. Ya itu squishy guys. Ya cepat dibuka. Buka. Ini skena guys. Ya. Ini skena. Kita dapat 2 model ya. Girly sama skena. Kamu jadi modelku dulu. Nggak mau. Ini bisa dengan outfitmu loh. Ini. Oh iya. Anjay. Itu hadiah kedua. Yang kedua. Ya kayak aku bervarian kayak Kamu niat banget, Toika. Kakak banget ya. menengah tondang toh. Ini lagi itu mau hadiahmu yang 19. Saya tambah 15 tok. Aku 18. Oh my god. Oh lucu banget. Nggak tondang toh anjing. Oke guys, jadi Hadiah ketiga. perduanya deh apa? Nggak bisa cepet. Tak nih gue nama. Ini pokoknya stop kontak ya guys ya. Goblok oler tolong. Kode. Oh enggak kode. Oh ya ini oler guys. Oler nek omahku rusak. Tapi ini sing Ini tiga. pecah. Sing Oh, tiga iya. ini. Jadi cepet-cepet tuh 3. Ini soalnya kayak GT apa piye ngono kae iso. Oh alah. Aku ya tak kaya mbak Priska jane. Ya aku soalnya yang sama gara-gara itu biru. Api jir. Itu saya giklami all blue ya. Oke. Cinta ya. Saya dibaca. Semoga selalu panjang umur, Amin. lancar jalan Amin. segala amin, dan tetaplah selalu menjadi listrik semuanya. Mamawi pinter berkata-kata ya di kamu ya. Oh, bener ada Bukan, dia mau coklat aja serap paham anjir. Lilin itu semuanya berarti penerang. Oh, beneran. Oh iya. Aduh, jadi ketiga ya, Bes. Emang Biasanya turun. nggak aneh hubungannya ke kupu-kupu pada sekolah dong. Biasanya turun padahal. Aku betul. Sumpah, pada nggak gue kayak sama ketemu. Gak jelas. Sumpah, I know. ngapain? I know it. Jadi kayak bando di game. Maskeran nggak sih? Oh ya. Yo, I know it. Coba dilihat keterangannya itu untuk apa? Oh, gila. Ini syaitan. Ada anjing. Bunny is yours hair dyeing. Oh, hair drying towel. Hair dyeing. Hair drying. Hair drying, rambutku mati. Ya nggak sih kayak. Itu lah tutup lah, Bet Mama.
Oh, ini saking ini gak sih? Heeh. Jadi kayak arep facial bosan tidak perlu khawatir. Dan saya tak lupa lagi kesal ya. Itu hadiah yang keempat sih. Keempat rasi. Ngerti dewe lah pakai. Saya tahu. Ini packaging aku tuh berarti aku. Aku harus PSW tapi jadi sodes. Perlu betul. Gak dia suka sih sama itu dari sih dari ini. Dari sih dari ini. Dari posisi dari sih. Hei, iya aku kok apa nih? Jelas lah. Tapi enak sih. Gak seneng ngombe ning tumbler. Tapi dulu apa sih? Iya. Iya. Tapi kayak enggak aku enggak apa omong ngoi kayak iki the first tumbler sing tak duwe. Jir. Iya, soalnya aku Teko apa ngono kek? soalnya aku enggak gara-gara aku enggak demen aku enggak tahu tubuh tapi kayak oh ngono loh. Ya iya. Tenang aja. Ya ini kalau aku mau Olahraga. Ngecim. Banyak enggak kayak aduh sampah gitu. ini buku ya guys, ini udah jelas. Ya. Ini kayak binder gitu. Jadi yang lain. Siapa ya? Bisa. Kayak binder toilet saya kayak. Ya, Bang. Ya kan, coba yang binder toilet saya. Ini kering banget gak sih? Gekong. Saya orang lengkap kayak gue tapi. Sumpah saya orang lengkap. Kayak aku kayak lali kan lah berapa foto sih Lagu deh. semua. Makanya coba saya aku flut. Itu bolak balik. Masa sengaja ini. Masa sengaja ini. Ih, saya orang itu lah sampai akhir kok. Bicara dong dia bang. Nah, Sudah guys. kembali lagi guys. Ini kayak emang beneran diganti-ganti ya guys ya? Iya gak sih? Apa? Iya kan? Iya. Oke, so the next. Yang paling besar. Mari kita tebak ini isinya apa? Tebak-tebak. Berguna buat lampu gas. Lampu. Dibuka dulu anjing. Ibu lah aku ngepekin sampai mbak Valen. Lucu banget. Mbak Valen nggak ngerti. Kan jauh-jauh hari. Pas pakai tadi kita kok mbak Valen enak. Iya. Bener gak? Lucu sih. Dia sih. Iya bener lucu. Bener gak? Mbak Valen apa? Kamu kan harus beda. Wes, ini lagi dia sih. Oh, ulang tahunnya kapan loh? Ya kan, lampu. Aku lucu banget Geka. Ya Allah, kayak aku ngerti gak sih? Aku ngerasa kayak aku tidak deserve. Lah, anjir aku sih jadi deserve lagi. Tidak deserve apa gak? Kecok aku. Aku anjir. Aku anjir. Oh nah. Ih, lagi mesti loh. Tidak. Kok ireng lampunya? Jangan brutal gini. Oke, ini lampu ya guys ya. Pokoknya guys ya. Begitu hebat. Oke, sekarang dia tidak mau masuk ya guys ya. Itu sebenarnya cinta sih. Oke, berarti Aku kita lanjut guys. Oh iya. Aduh lupa. Terus buka ya? Nah, oh benar berarti. Kita nge sketch. Ya nggak sih? Ini apa ini? Ya, ini ada namanya ya teman-teman. Jessica Grace nanti. Lucu banget guys. Ini semua lucu banget. Setol. Aku tidur. Aku gemetar ya guys ya. Iki bener-bener. Enak tulisannya J. Grace nanti. Jadi ini untuk buku hariannya daripada dia mencatat di catatan ya teman-teman, atau enggak ini buat perjanjian khusus kontrak.
Oh, di aku nulis buku harian. Ya boleh boleh. Tapi ojo deh. Lu kayak perlu sedikit penting-penting toh. Anu nih. Kowe belum tak kayak fun fact gak? Heeh. Gue nek ngene catatanku. Gue pertama anjing, gue pertama Jo. Kayak aku sering-seringnya apa nulis kan kelas 11 toh. Mostly waktuku kelas 11 karo we. Oh iya. Oh, Kayak jadi dianggurin ngono. Berarti saya Kowe ngerti? apa? PMR. Iya. Lagi itu kayak oh ini P3K. Cik. Sushi guys. Ya aku sudah ngerti nek sing kayak gini kayak. Oke. Kok Dan warnanya biru. mama aku kayak wes mama aku juga wes iki lho sing ngopo sing iki lucu ngono. Aku pengen tiru. Digolek ya, Kamu sering bisa, pick one. Nih. Aku ya bingung dia apa. Jujur ya. Apa ya ini? Kain ngono. Oh towel, jauh aku wis bedek towel mau. Kayak Warnanya biru guys. tolong ya sebelum digunakan cuci dulu. Iya. Cuci dulu. Iya. Belum gua cuci. Iya. Belum gua cuci. Iya, dicekal. Kita aku kesel sampai pengaguyo ya. Loh, dina itu kudune keselnya juga aku anjing. Iya enggak? Oh, iya ada orang deep top kan. Ah. Nyapo enggak gelem. Banget. Kayak gelem deep top karo aku. Belum kok. Kowe ngerti enggak sih? Aku share iki apa ya? Di Jemur baju. Iya, betul. Jemur pakaian. ya, benar. Buat anak rantau ya, teman-teman. Aku kayak soalnya mau ngerantau Cindy barang-barang mau wes siap udah ya. Oh ya, gue ngerti lah sih kayak aku pengen ngejak wajib tapi wes kan suwi kayak sebelumnya ada wes tukaran yang terakhir tapi bonya apa ya? Jeda guys. Ada kaos putih Besar kali gitu. Mas gue juga tak kayak skena ngono. Supremacia the Legion. Lucu banget. Iki kayak tak gede omah ngono sih kayak. Emang masalahnya tak kayak sing gede ngono. Iya. Lucu banget sih. Besok kos-kosan kudu entuk ya. Malah Di. skena. Oh ya wes ya. Skena is needed. Ya. Ayo kita mengedraw sekarang yuk. Bye bye guys. Saya tahu. Itu kan kanvas. Iya. Paham. Aku tahu prakteknya nih kayak SMP kan. Ih, Sumpah. lucunya. Sumpah. Happy birthday! You deserve nothing but the best. Thank you for supporting our small business. Swerdi, kau tak kamera kau? Aduh, senggang kudu ngelukis iki bareng. Ya. Iya. Iki. Apa ya? Rautan pensil. Iya, betul. Dan tuh buka sumpah. Ora. Padahal aku sudah merasa hebat. Terus gue. Ini adalah kunci dari kehidupan saya. Literally ini adalah kunci dari kehidupan saya. Ini adalah kehidupan saya. Kalau saya berangkat sekolah ininya carry. Sorry nih gue sarjana ora SMP bening anjing. Gak popo anjing. Ini wis kayak Bahasa biru enak ya an. aja biru aja Biru loh. Biru loh kok hilang nih. Pink mulu. Hilang. Gue hilang bisa yo. Aku gak ngilang ya, at least panggah enek gue motorku. Sampai tangannya celutak anjing. Cuci hilang. Bangsai. Hei. Iki kan wis ketebak kan. Mau yang ini. Celana cepet. Mau yang ini. What the fuck?
jika aku yang sini. Jujur rekam ya lo. Kaget Antinya. tak kira vape. Tak kira vape yang berbeda gitu. Semoga di kos-kosanmu juga ada nyamuk teman-teman. Karena aku bawain ini. Ya, nggak mungkin ada nyamuk soalnya dapat vape dari GK. Ya. Gak ada salting. Hah? Gak ada salting-saltingnya ngomong-ngomong. Ya aku siap nih kayak gue kayak kos-kosanmu. Tapi gak ada salting-saltingnya yang ngomong-ngomong. Oh. Kayaknya guys. Gampang banyak punya aja di kotak ini kepada kok. Aku ngerti deh ini. Apa? Tabungan. Idi, aku nggak kayak ekspektasiku nggak, mas nggak serajin gitu. Pandai menampung, pintar menampung guys. Enggak. Gampang meletot soalnya. Puting aku. Gue pakai tetap aja. Awas guys, ya. Kenapa? Filosofinya. Aku nggak ngerti filosofinya, Pak. Kira aku cekap Ya, lakui. Filosofi apa guys? Keabadian. Keabadian apa guys? Cinta apa guys? Bener sih tau. Tengok. Edois, incar. Oh ya, artinya filosofinya apa guys? Keabadian cinta ya guys ya. Cinta di masa SMA. Semoga abadi terus. Amin. Yuk. Sudah ya. I need to take a break. Saya tahu kurang. Ini harus beda loh. Punya aku nggak ngkoi. Kayak gara aku. Lah saya mobilnya kuwi aja. Yuk. Ini apa yang ngerti deh. Ini berguna untuk perjalanan jarak jauh. Antimu. Goblok. Ini aku gak tahu buat game P3 kan anjir lek. Gimana lucu banget kan? Tapi aku benci loh, ini kan yang pertama awal-awal teko masa cepet anjing kan. Oh iya. Bangsa. Unboxing. Lagi. Buka terus. Jujur aku lagi butuh. Sumpah aku lagi butuh. Sejujurnya aku dengar orang CEO. Alhamdulillah. Gak iso. Bisa dong. Oke. Kok gugup banget ya Wegi? Mengerti aku kayak gak enak tenang sih. Apa ngomong? Kembali dong. Oh kembali guys. Lucunya. Katanya aku paling abad sih. Lucunya. Gak ngerti ibunya soalnya. Apa nih? Bisa nggak stop? Oh, bahkan kurang. Aku baper banget gini. Gue kudu take responsibility sih. Oh iya. Oh yo apa? Buka. Bisa gimana ada ya kalian Jami? Coba dulu. Enak kan deh. Pakai just V. Dah sini aja. Aku salting hamilnya ngantuk. Please. Jujur. Oh masih 99% jir. Oh. Keren. Dah. Au. Dah. Ini simpen lagi cepet. Lanjut aja ya guys ya. Ya. Ini adalah parfum. Miniso. The blue one, oke. Lagi-lagi biru guys. Nah, review bau. Oke. Oke. Aku udah milih yang manis pokoknya. Soalnya manis kok enak banget yang gue Miniso. Apa sebenarnya selfie mirror itu? No. Beda. Aku ambil mama lah itu. Sing iku parfumnya. Jadi gue.
Manfaatkan mama dengan baik. Iki kakean no cucu. Nang tuh cepet toh. Gimana nggak sih tidak takis? Kenapa? Aku bener pernah pilihanku aku lali. Maksudnya aku ragu. Saya kok, gue ngerti lah sih bareng ini sing khusus parfum gue. Tak uternya 10 kali kok. Ini tidak temu-temu. Aku Aku udah cocok lagi. cocok kok. Cocok. Kita kok gini 9 bulan. Ini kan? Cocok. Enak. Macam itu pria maskulin. Oh, stop. Terakhir. Nih dia guys. Ini blinder. Ya betul sekali. Kan nggak percaya kalau ini blinder. Kok nggak tunjukin Tahu banget ya? Enak pesan. Oke, besok saya akan pakai parfum itu terus menerus biar Geka dimanapun tempatnya kalau ada parfum itu tahu inget itu saya gitu ya. Ininya biru juga guys. Sudah berapa kebiruan hari ini? Kalau kalian bisa menemukannya. Ya, kalau kalian bisa menebaknya, Nanti kalian dikis dapat enggak dong? Iya, dikis Geka. Enggak, mau. Dikis Geka guys. Aku ngerti ya. Bedanya sing kambek iku lho, sing pulpen ambek notebook iku enek jenengmu iku. Sing enek jenengmu kuwi tinggi perjalanan bisnis ngono kae anjay. Terus yang iku kok nyatet materi tok ae. Perjalanan bisnis. Jadi kayak besok udah perjalanan ke luar negeri kalau kayak ben rame. Amin. Sudah guys, mari kita buang ini. Ini bahaya sekali ya sama di sini. Aduh, Bukan gue. Sini aku. Bisa betul. Jadi sebenarnya itu adalah 19 hadiah dari gua sama mama satu. Sekarang bonus klipnya apa guys? Coba deh. Kita makan Geka guys. Jangan dong. Kita makan Geka guys. Ini lalernya itu. Iya, kenapa ini berdua ini kawin di depan kamera? Hey. Oh iya ya. Kita makan Geka guys. Kita makan Geka guys. Tidak tahu guys. Kita soalnya sudah itu. Kita makan Geka guys. Takutnya. Kita makan Geka Takutnya. Geka guys. Pulang coba cin gua di bawah. Oke, nanti kalau selebihnya di balik layar saya. Anjing. Dadah. Terima kasih sudah menantikan vlog kami 43 menit, cok anjing. Dadah.